E hoje eu vou te ensinar como fazer uma receita perfeita de buttercream. Olá, eu sou Lucas Silveira, sou um professor especializado em decoração artística de pasteles. E hoje eu vou ensinar uma receita que serve para regenar os pasteles, serve para fazer cobertura também, para fazer a pré-cobertura antes de você pôr o fondant. Eu vou ensinar como fazer buttercream de creme suíço, sim? Com merengue suíço. Há várias receitas de buttercream com vários processos, mas hoje eu vou ensinar isso com vários tips. Então, para começar, vamos a utilizar 160, vamos a poner um bol, 160 gramas de claras de huevo e 160 gramas de azúcar refinada. Mira, é importante que você elija o açúcar, a mantequilla, todo que eu vou utilizar acá, sempre o mais blanco possível, sim? Porque todo isso depois vai dar um color mais amarillito para seu buttercream ou mais clarito, sim? Então, voy a llevar las claras de huevo con el azúcar en para un baño maría y vamos a mezclar siempre con el fuego, si no se puede parar de mezclar porque si no vas a cocinar las claras. Entonces vamos a mezclar siempre hasta llegar a 70 grados. Si usted no tiene el termómetro para saber cuándo llegó a 70 grados, usted puede poner el fuego adentro y así pasar la crema, la clara de huevo en los dedos, entre los dedos, para mirar se não há nenhum granito de açúcar. Se o açúcar se derretiu todo, está perfeito. Vamos a levar esta mezcla de claras e açúcar a uma batidora e vamos batir hasta que enfrie e que se forme merengue muito firme. E depois disso, vamos agregar 360 gramas de manteca ou mantequilla, ¿sí? Que em temperatura ambiente, ¿sí? En punto pomada, ¿sí? Então vamos agregar despacio em el merengue e vamos a batir hasta obtener nuestro buttercream. El buttercream se queda sempre um poquito amarillito, como eu hablé. Então, se você quer color blanco, por exemplo, tiene que poner um pouco de colorante blanco para que assim ele se quede mais blanco. Tip que eu vou te dar é assim. A vezes, en este momento que você agregou a mantequilla, que se empieza a como separar las claras de la mantequilla, ¿sí? Como si la mezcla no está bien, ¿sí? Se queda separado. Entonces, si pasar eso con vos, no te preocupes, solamente continúe ahí batiendo en la batidora que él va a mezclar todo y va a volver a formar una crema, ¿sí? Entonces, eso es un tip que yo te doy. Esta crema, como eu disse, você pode colorear com colorantes, pode poner em la ducha, pode ser flores, pode ser como pré-cobertura. É uma crema muito utilizada em la repostería, sim? Então, acá eu vou fazer com uma ducha, vou utilizar acá em la manga pastelera para você mirar como se hace acá, como se queda marcado las duchas, todo o trabalho acá você pode fazer. E depois, acá eu vou utilizar acá para poner arriba de cupcake. Sí, incluso este cupcake es un cupcake red velvet que yo enseñé ya acá en mi canal. Si usted quiere aprender, clique acá arriba en el card, porque por ahí vas a aprender a hacer esta receta de cupcake. Sí, voy a hacer acá como un conito arriba de cupcake y voy a decorar con una cereza. Esta cobertura, como yo dije, es muy versátil y hay otras recetas también de buttercream. ¿Sí? Si usted quiere aprender otras recetas, entonces me deje un mensaje ahí abajo y usted también puede me seguir en las redes sociales, Facebook, Instagram, YouTube, Repostería con Lucas Piovecchi.